Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke sahabat Cipaneng Official, kali ini saya akan ngevlog perjalanan menuju sekolahan ya. Sekolahan SD Wangun Jaya, Kecamatan Bantar Gadung, Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat. Nah, tuh. Oke sahabat, saya akan lanjutkan perjalanannya. Saya sengaja nih melewati jalan sini karena lewat sana juga bisa sebenarnya sahabat berjalan. Di sini juga terdapat satu rumah sahabat ya. Satu rumah nih di tengah-tengah sawah ini. Sahabat. Nah, seperti ini sahabat penampakannya nih. Suasana pemandangannya sangat indah sekali sahabat. Itu pun. Oke sahabat, kita lanjutkan. Jadi sekolahannya itu dia persis di pinggir hutan sahabat ya, pinggir hutan. Dulu saya waktu kecil sekolah di sini sahabat. Oh, jembatannya pakai pohon kelapa ini tuh. Nah, sudah kelihatan sahabat, ini anak-anak sekolah ya. Mana Jang? Hah? Istirahat. Balik ke mana yuk? Tadinya Kemana? ke Lebak. Ayo. Tuh, sahabat sudah kelihatan.
Oh bos, aduh, apa kabar deh si bos? Aduh, wah, cager. Sahabat. Punya pulangan. Hari 2000 eta kemarin Berapa ini? 5.000. kan tadi duit 2000 abang itu soalnya hari anu Suasana di belakangnya seperti ini sahabat tuh.